Bonjour. Enfin, bonsoir plutôt. Qu'est-ce que vous faites à cette heure toute seule ici? Vous attendez quelqu'un. Ah, je comprends. Italienne. Non? Américaine? Anglaise. Do you speak English? Germanique? Hispana? Étrangère? Vous êtes étrangère, stranger? Française? Sourde? J'entends. Ah! Une Française. Il n'y a que ça de vrai, une bonne Française. Génial. Génial, je pouvais pas mieux tomber. Qu'est-ce que vous faites là? Ça se voit pas? Je cueille des champignons, j'en ai un plein panier. Ah mais, ça tombe bien, j'adore les champignons. Nature, en omelette, sauté, n'importe, j'adore. N'importe comment, pourvu que je les mange avec vous. Vous avez pas mieux à faire que de me casser les oreilles. Je peux faire autre chose. Je peux danser, ou faire quelque chose avec vous. Avec vous, j'ai bien envie d'aller un peu plus loin. Dans la conversation. Bah voyons. When the night is calm and the lane is dark. Ça va, laisse tomber, vous fatiguez pas. Je connais la musique. Je peux te laisser, princesse. Pourquoi vous me tutoyez? Parce que t'as l'air un peu triste et paumé et que les gens tristes se ressemblent, juste pour ça. Dégagez, foutez-moi la paix. Oh là là, ma petite Amanite à la folie qui se rebelle. Tu sais que t'es plutôt belle quand t'es en colère? Le premier gland de la saison, fallait qu'il me tombe sur la tête. Oh là! Faut pas faire monter la sauce, ma poule. Moi, je suis là tranquille, gentiment. Faut être gentil avec les gens gentils. Sinon, ça va te revenir dans la tronche à vitesse grand V, ma fille. Pourquoi vous tenez pas en place? Faut aller pisser un coup, ça vous fera du bien? J'ai pas envie. Alors arrêtez de tourner autour de moi. On dirait que vous voulez acheter une bagnole. C'est que je peux pas rester immobile et vous parler en même temps. Les deux à la fois, je peux pas. Bon, voilà, c'est ce que je pense, voilà, c'est tout. Les hommes, vous dites jamais rien de ce que vous pensez vraiment dans le fond, alors arrêtez le moulin. Ah non, moi je dis toujours ce que je pense dans le fond. Ça va de mon cerveau à ma bouche direct, ça sort tout seul. Tenez un exemple. Je vous trouve très belle et j'aimerais faire l'amour avec vous. Vous caressez les seins et les fesses, tout ça. Vous voyez, c'est pas compliqué, ça sort tout seul. Mais ça va pas. Du moins les voir, tes seins. Et déposer juste un petit baiser sur tes petites fleurs aquatiques. Un petit baiser dessus. Faut aller vous faire soigner. Ah mais juste ça de toi, ça me soignerait. Le petit corps tout chaud que tu dois avoir. Les fesses toutes blanches des filles qui partent jamais en vacances. Faut que j'arrête d'en parler, ça me rend malade. Mais vous êtes pas bien. Pas trop bien, non. T'as raison. Tu disais que j'étais un menteur, je te dis les choses et tu vois le résultat. D'être franc, ça paye pas. Vous avez tous les mêmes trucs dans la tronche. Mais les autres le disent pas. Ils ont du respect. C'est la meilleure, c'est moi qui te respecte. En disant ce que j'ai là, tout au fond. Et toi, tu veux même pas me montrer tes seins. Et puis quoi encore? Ce que tu veux d'autre, juste. Tu veux voir mes seins? Tout de go. Direct. Enfin, comme ça, c'est dur. M'en fous. Tous les mecs dans mon bled les ont déjà vus ou tâtés, alors pourquoi pas toi? Non, merci. Comme ça, je peux pas. Pas de petits baisers sur mes petites fleurs aquatiques? Bah là. On se dégonfle. Mais non, mais c'est pas ça, mais. Enfin, ça gâche. Qu'est-ce qui gâche? Ça gâche. C'est du gâchis comme ça. Je veux pas voir. Mais ça se prépare, ça c'est. C'est comme si tu sortais un sein pour que je t'aide, je suis pas affamé. Faut du temps, faut de la poésie, enfin je sais pas. Toi? Un poète? Je le crois pas. Ah non, je parlais de l'ambiance pour voir vos seins.
L'ambiance. Quelle ambiance. J'en attendais encore un ce soir qui viendra plus jamais. Un taré de mes deux. Lui, il aurait pas attendu 2 secondes pour que je me dessape. Il viendra plus maintenant. Il m'avait promis pourtant. Pourquoi tu te ronges les ongles? Ça te dérange que je les mange? On dirait des petits doigts de pied. Lui, ça le dérangeait pas. Je vois même pas pourquoi je te parle de lui, c'est perso. Ce salaud, il s'est barré tout seul. Comme un mec à vélo qui s'échappe du peloton. Oh, tu le reverras à l'arrivée. Je comprends pas trop ce que tu dis avec ton histoire de vélo. Mais c'est pas grave. Je m'en fous de ce mec. Juste un pauvre naze qui m'a bien fait rire. Je peux t'embrasser? Non, Pourquoi? faut jamais demander la permission. Je m'en souviendrai. Qu'est-ce que je fais là? Encore là, après tout, dans ce trou perdu, dans ce bled pourri, paumé, oublié. C'est comme la mort. C'est comme si j'habitais sur la lune. Une enterrée vivante. Tu m'emmènes? Où? Je te demande de m'enlever, c'est pas sorcier. N'importe où. Tu veux? Oui, Vraiment? vraiment. Pourquoi? Pourquoi? Parce que... Enfin, je t'ai déjà dit, c'est des trucs que je sens. Enfin, tu me plais, quoi. Enfin, voilà. On a du mal à s'exprimer. Ça va plus du cerveau à la bouche direct. Si, mais Alors comme t'as été franc avec moi, je vais te dire 2-3 trucs pour que tu saches et que tu poses pas de questions. j'en poserai pas. Tu sais, ici c'est un petit village. Les nouvelles se savent avant même que les choses se fassent. Ici, je suis la salope. Je m'en fous, moi. Ça a commencé très très tôt. J'allais nager 1 fois par mois avec l'école à la ville voisine. La piscine, c'était la fête pour les petits cons. Ils plongeaient et nageaient jusqu'à moi et le grand jeu, c'était de m'arracher mon soutif. Ou beaucoup mieux, de me toucher la chatte. Je suis plus jamais retournée à la piscine, mais comme j'avais rien dit, ils m'ont collé une étiquette dans le dos. Après, j'ai rencontré un mec qui traînait tout le temps au café avec ses potes. Le soir, j'allais les voir jouer au billard. Je buvais de la bière pour faire comme eux. J'ai vite été mal. Il a dit qu'il me ramènerait à la maison en bagnole, alors j'ai attendu. J'avais les yeux tout piqués par la clope. Il m'a ramenée. J'avais la tête toute lourde, qui tombait toute seule dans les virages. Il a arrêté la voiture. Vite vu que j'étais pas devant chez ma mère, plein milieu d'un champ. Et avant même que j'ai pu dire un mot, il a mis la main sous mon slip et m'a enfoncé ses doigts. M'a demandé de le sucer, mais j'ai pas voulu. J'avais encore jamais rien fait avec un garçon. Alors il a ouvert la portière, m'a à moitié éjectée dans l'herbe encore toute grasse et je pouvais sentir mes doigts s'enfoncer dans la terre molle quand il est venu s'écraser tout son poids sur moi. Il m'a vite relevé la jupette, enlevé le slip et m'a prise très vite, très fort. J'ai cru que j'allais tomber dans les pommes tellement j'avais mal. Il a vite remis son froc. Il est remonté dans sa bagnole et il s'est grillé une clope. Il y a de la fumée qui passait par les vitres. J'arrêtais pas de regarder la fumée monter dans le ciel en pleurant et en voulant mourir. Peu de temps après, je suis tombée enceinte. Il a fallu que je perde le fœtus 5 mm. Et le mec, il a rien voulu savoir. Il me connaissait pas, il m'a envoyé chier, il a dit à tout le monde que je suçais pas, mais que j'étais une vraie salope. Moi, je te dis, c'est que de la bave, tout ça. C'est avec la bave qu'on colle les étiquettes. Après, j'ai dû me débrouiller toute seule à la ville, c'est comme ça que j'ai commencé à me ronger les ongles, mon petit gars. Pour manger toute la terre qui me restait et qui me brûlait les doigts. Ça brûle les doigts, la terre.
Je m'appelle Bulle, sinon. Bulle. Ouais. Et toi? Musso. C'est marrant. Bulle. Quoi? Rien. Je disais simplement ton prénom. Bulle. Comme une petite bulle de savon qui s'envole toute légère. Qui disparaît dès qu'on la touche. Alors? Tu m'emmènes? Bien sûr. Je sais pas encore où, mais je t'emmène. Eh, te fous pas de moi. C'est dur d'enlever quelqu'un. Mais tu l'as dit. Moi, je suis toute légère. Comme une bulle.